Беслӕны райрӕзты генералон план сӕххӕст кӕныныл дарддӕр архайынц, сӕрмагонд гӕххӕтмӕ бахастой горӕты царды ӕппӕт къабӕзтӕм хауӕг алыгъуызон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу у доныввонг ӕмӕ донуайӕн системӕты фарста. Уыцы хъуыддӕгтыл бӕстон ӕрныхас кодтой техникон ӕмбырды йӕ разамонӕг республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн, афтӕмӕй. Архайдтой ма дзы районты ӕмӕ горӕты хицауады уӕнгтӕ, коммуналон службӕты бӕрнон кусджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй горӕты ӕвӕрд ис 130 километры доныввонг ӕмӕ 40 километры дондзӕуӕн хӕтӕлты хызтӕ. Специалисттӕ куыд сбӕлвырд кодтой, афтӕмӕй сӕ 90% сты дӕрдджын ӕмӕ ихсыд. Цӕмӕй системӕты реконструкцийы суинаг план арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы бӕлвырд зонын ӕмӕ ӕмбарын, донуадзӕн хӕтӕлтӕ куыд ӕвӕрд сты ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ цы хуызы баст сты, уый тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг доныввонг хызты схемӕ сфидар кӕндзысты. Уыимӕ ӕркӕсдзысты ӕмӕ пъланмӕ хаст ӕрцӕудзысты горӕты ног уынгтӕ. Фӕнысан дзы кӕндзысты ахсджиагдӕр бынӕттӕ. Тамайты Майран куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕстон бакусдзысты донуадзӕн схемӕйыл. Уый у дарддӕры куыстытӕн йӕ бындур. Уыцы-иу рӕстӕг донсыгъдӕггӕнӕнтӕ цалцӕггонд цӕуынц ӕмӕ сӕ куысты тых уыдзӕн 12 000 кубометры суткӕмӕ. Бафтаудзыстӕм ма, уыимӕ дон алы гъдауӕй дӕр сыгъдӕггонд кӕй цӕудзӕн.